KSA inglong phalapen ni jangkar bianglong adi siang bong ahoy puthak kachingwai ke padopon. Mukhim rongpi Anganwadi Center along Ferangkiatum kahumridam. Kar bijutang song angjok haspani hawarame etum hawarong aja phan mekanipon. Kar bianglong along le Meghalaya soraphan ke parlo ponji angring ke tanalam klang si KSA inglong phalapen DC ni jangkar bianglong angbong bangso along ke kham khedun jia puthak chingwai pedopon. Kar Bianglong Autonomous Council Kecariat Tim Kar Bianglong along kedo CEM Dr. Tuliram Rong Hangpen kaninje ponver alam the Kar Bianglong along leke Chujeng bat jirta bangaphan pilong le pek ponong lipo la sialang le kaninje tengsi non Kar Bianglong along le Chingthong hawar Meghalaya tum kache parlo ponji kabor yalong khamkhe dunbek nangji pusi KSA inglong pho Regional Committee Kong Chunbang Prosanto Ingtipen lam the paklangpon bangso Kar Bianglong along le Jongsi Meghalaya parlo pon dedote Kar bilo Charlia song mate KSA pen soluk sodak kacesong tami paduponji bangso kacesong along si tami Kar Bianglong Autonomous Council atum si adai ci enang ji pusi ningjepon hamren pen rustaming ki report malong news Niltum Kar bilo Charlia song khaya mor bung puniltum Farukreser 1959 pen arjab thipsi pinyar ni anta wang bom lo lasi aduya hoy kacerai kom aputha ka bangke give and take apulusi nang klangkle ko pen sita minilitum ok EV cipirin dut pen sita minilitum claim bom wang bom lo son thak sinon give and take polisi nang klangdet pen sita me kedam tang pinia son arni sita minilitum Chingthong aha waralong haldak tame suluk sodak pen sita minilitum chesong dun sinilitum methang along li tum cerai kom lo lasinon puthot second round third round nang le bom sinon penangan angdeng labang so give and take polisi bang joy pen ke claim pen alang litum ke ong ipine keng kam che yor bom lo la sinon alom niltum puthot birta long thulo je non amat ke tok dak pen ke nitum birta long lang same khandulia nat bang ke nakapar lui phanse alang litum kabor ilo la pen halapu umat sabuda hala hayo huyelong sitame ke dam tang me nang bor ibom lo la pen non sitame alang litum amu chidong prat si Meghalaya tum pen nakabor ilo la sinilitum Kar bilo Charlia song pen abangke Kar Bianglong along leya bangke chimun isit tanitum Meghalaya phan pidun thek the la pen la daken litum ke un an pen ke chesong la pen Meghalaya sarkar tuman se meka chuning ri bangke Kar Bianglong along le bangke nang parlo le det nangji chitu hala Survey of India tengsi hala so tengsi banduri bangke kai ke dur thip nangji la pen bangke ethe nili la bang so media hoi pen message kapale kangtunga bangke la pulo Meghalaya along kiddo mate hala pu pen ke wang khasi akorte tum do an sitame Kar Bianglong long nangke dodun hoi pen bang sibang nai lapen ke dam tang history pen le tum lang dam sitame alang litum ladak ke ong dung tum ke Kar Bianglong le sinang ka chun nam dun pen si Kar Bianglong le hidinang ke nam dun pen si ladak nang ke do hala tum ke ladak long le nang ka do khol long le nang ka par lo pu pen le ke wang kali but non alang litum aot adur chelar si ladak ke Meghalaya pu ka chipu ke la ke chok che hektik alam lo busini litum labang so media pen alang litum hata pachini lo la si chuning ri lo alang litum hasame peace and development akam si non BJP tum tak claim bom lo pulang te la so teng si dam nai suluk so dak bangke thang avedet ning la pena bangke Meghalaya government sitame adui ahoy alam pen bangke comment tu neta politics pathu inang ne pusine labang so media hin pen chuning rilo abatai sitame election ang le lo pulang te Meghalaya not comment tu arni ma election ke do border along ke lamki ke do lo Polante isu abedelo malang litum tadi isu abedelo ma kaprek alam alang litum haladak amethanga hawar kaching thuria alam education alam hala pu pen leklem bomata aduya hoy alam bangke lake kacharbo alam lo la bangke suluk sodak alam lo la silasona ake no pen mas council ningache theklong ele to ma CM sar sitame alang li kaike tame Kar Bianglong along ri kaching hon alam the alang li mai along sta mining jever la si hala so alam the bang alang li chi ot thipen la bang so Kar Bianglong along le bang chimun isi tame Meghalaya chotkalin no hok sitame ke pa kon ke dedi phan alang li cheklem nangi la pen ke jongsi non give and take polisi along Kar Bianglong long je jongsi ke konun det do plote Kar Biang nitum Kar bilo Charlia song pen bang ke suluk sodak akaje song bang niltum deng vegi la pen hala so long ke nitum Kar Bianglong ton mas konsesi adai chi eneng kusin niltum pachini Pai ni pai thongkebra siarni Anganwadi Integrated Child Development Service Chihekpen ICDS Center Kuligao Mukhim rong piarong along Ferangkiatum kahumritam Sonsi Prabhavati Bepilapen Rebika Inglang piatum kacepadupen Osomar Arta tumaphan lokethan sitame padoponver pusit thekdam long
Pinpur me ajaha government LP school along lo Charlie bom au somar ingdeng ke thompli Charlie bom atum ta thek the dat hai la sialang litum la son ke than ka cepaduk ik thega jok rada tum ta ka churu pajerpon hanjang la ko pen rajip torong pi report Malong News. Pai ni phai thongke brai siarni Soceng Thenta konstituensi along KCS angjok haspani hawarame atum ingdeng thongkep hawarkar biri sunim sorong aja putak mekang nipon labang soja mek serdhun aklamalong si pedopon lo kebang ji freya teklo nifai hinipen nifai plian si hawarong aje paman ponto ada pen kang nipon ame angjok haspani KCS hawarame ame pu borasing thangchoi hin pen me chari ponsi me ingsam jin pen pachon pon me along tirikam ame pu akong chun bang kar bilo Charlie asong atum pen cenglo atum ta chetong dun langkhang pen komol katha report Malong News. Non keangji indeng thangkep hawar ka gisun se bang ade su dagi ni tum angjok KCS jun along talon panji bangsu tirikam melong ni phan ni pu apno pilo lapen nili kidamtang samen kan thanon dak ni pu ku klem bom nemno asini tum dadak bangsu asa yang dengan kepacun aning kawan stame kisung katura citeglong pik lapen kecerap kecetro bang kadure teglong asinon ke bang yang deng bang ki kado kawe phan muher ni tum melong stame chuningi pati krim lo bangsu asa long cerap itu phan lapen ni ningthe peneng bang kidantang kon ma alira cham pitek ansu sesi piponji businili tirikam ame pu hinpan lam chak chipilo dak iltum angjok ahawar kado kabera phan penenga arong aje bang gene tum aminkan bang ansu se permission ale racham piponit sinili lamchak pipono tirika mahin ko tum ahawar arar phan bangso arong aje long nang chitu dun bang ale racham nang pidun bhangsa mini tum tirika ma ame lapen junel komite hin ban me junili ponlo asinai tum kado weta nang chitu dun ko bisi rat phan junili ponlo lamlo mai long kupia thepi ke an functionally tum chingbai Ini tum pini pada saya dulu nak lam long keteng wai minat itu ya bang itu lebih jalo on kebam ji indeng thongket karbi sudim sorong aja so kan bang sona kasih talon konji peci ini tum dinner committee ambong so agi nai pada pemulung maksudnya an mani tum ketang ji bang kita lo wifi kita me itu long kebam ji kriya cikru tarik ini pen tarik lian itu Mengadi so pada dia masih awal so amai pen cuma pen pada pen lapen pini labang so cengwai lo masih itu direkam amai tak ceng kono seperti amai kami itu di kono lapen apa sayang deng klaim mondet company itu pini aku lapen pini labang so mai long professional itu cerah cuma ini pun cerah kono bangke lagi lo Ceng si kecerai bangke ni itu lah bikin anak tu ini kawan akan tu subcommittee sengkon lo lapen ini bangke itu lapang so sebenarnya isek lapang so alira kam di accommodation lapang so subcommittee tadi tu sengkon lo lapen itu volunteer subcommittee sengkon lo lapen itu atau kawe lapang so festival keceng yang pergi kita tunjuk kami itu Lakham Racitin an Pini Tunda. Dipugop College Salong Akimilo Charlie Ariso jangan pan kang thum karnia jame kedeng pon. Pai ni pai thong ke brai siarni Dipugop College Salong Akimilo Charlie Ariso jangan tuma pan kang thum karnia jame kedeng pon. Ada por pai ke balom pen me pangcheng pon sin nalu sunia jame kedeng pon. Jasemer labang so jame College Salong ke dorang sina uditiram hulalong si pedopon. Jaime galong ki ong dung Akimilo Charlie Ariso jang pen hadak Charlie bomatum sita me chetong dun. Laso ame along education ayam Richard tok bialuhi sarpo aman pen chetong dun. Me along aluhi sarpo ayin pen kar biang long along tok lang amon war ke pamisen dia phan kadok kabeta cerap cetunang puta lam the cepak lang pon. Me along DGC athan bang ake hoy MSc Joni Timung MSc Thengpinga Rengma Professor Bernard Rongphar Dr. Atur Kiri ingti pen cenglo katum ta chetong dun. News Desk Report Malong News. PT market camp on Anzia kam doan sami itum camp on po tapen education environment ke back in Difu government college la hello ninga rong nai bangke no bangke manok professors principal students atum
aprang lason freshers long upon munit awi busina than teachers tum participate awi professors tum participate awi kisa pini theglong long dung munit sina che tong dun student atum ning arong pik pik asi la lo ning thelo la the full government college long non education environment non education quality long nitum camp bon bom along la so bang reformation apan ke camp bon bom along la ta isi ning ke the dupon lu busi Science building apa tang nanti? science building apa tak lama bagi non itu afan nang pilo non apa kapal jap tui sekan ban itu cing lapon bom So laban that teacher pen student ratio ke chiton thela se teacher number komo lang ska tiba je kan konsin ko mata to mas financially alam involvement do kok tiki nitum dapen ke penangan council pen ke contractual teachers an bang pinangan ki thabi fancy bori la pen pipon bom lo la pen kawi anang bang itung hang chupo la project So isi lang pala sang government kan la zero performance school tu mana kan pala man ke so cost notice nang le alam la council kan punya cimai tu mas chingmai pon bom lo so cost notice apu thang itung fa nang pilo de school result immediate zero performance imithang asumar ni ke jong si fail de ching check man next bang ke hi pa minon po uchi thanu na son si school along tame isi so cost notice ke pale lo je report si school along result immediate no so school listen ni afan bang klem di fan bang bori nang ji po abang ke ada itu doko apen nitum ta dai school chen lo la sila high school kang hab ji afan kukali ban sami reconsidered afan bang nitum jate je athe difu karbiang long के कपड़े का डिस्ट्रिक्ट रेसन कली अनमेगमेशन माते मर्जर उनी आते 10 15 20 किलोमीटर से दो स्टूडेंट तुम ड्रॉप आउट नन के लगे पन दी तो खाना किसुम लोको अपोसि नि तुम चुनिंग रिपोर्ट स्कूल अब बदु तुई बस्ता रिजल्ट बंग मिशन थे के फन बंग पिनी नेले तुम द गफ कॉलेज लंग एनुअल फ्रेशर्स मीट ला फ्रेशर्स तुम फन प्रोग्राम भी बिला फ्रेशर्स मीट ला टीडीसी फर्स्ट ईयर पेन एचएस फर्स्ट ईयर तुम फन नेले तुम लदा अलुही सर पो ला चीफ गेस्ट के नेले तुम ला रिचर्ड टॉक भी सर एजुकेशन ईएम इन चार्ज ऑफ करबी ऑन ऑटोनोमस काउंसिल है ईएम सरपंच हांग लो लपेन गेस्ट ऑफ ऑनर के डॉक्टर अतुर किरी असम यूनिवर्सिटी दिफु कैंपस लॉन्ग फैकल्टी ऑफ ज्योग्राफी डिपार्टमेंट लपेन स्पेशल गेस्ट के सर जोनी तिमुंग एमएससी ला लुम्बाजोंग करबी ऑन ऑटोनोमस काउंसिल लपेन फाइपिंग रेंगमा एमएससी alang litum fansi special guest e chopapon lo litum lada alang pini nang litum em sir ben chitong labang sita discussion go pila sir tum ben mane nili alang tum bang ben thekpon long lo of college long nili tum proposal bidon la auditorium long condition ave pin lo meme pin lo la pen college long se tame overall college building ta se tame infrastructure lan me go yelo amasi nili tum tuning redon lo aprang ban se tame memorandum ki pidam tang lo hai amat kuan nang deng sigile tang ma nilitum kipidam tang memorandum kuan nang deng sigile ma kuan progress lo mapu nilitum pini clarification lo amat dobom lo progress bom lo busi isi ining nang bathe pon nilitum phan hai la overall college building infrastructure la whitewashing pen renovation la pen la auditorium da renovation hai hui bang mate positive nilitum long pon lo la pen pini la em sar phan nilitum kachuru pon kang tu bang ke ning pining bang mana first time lo ningkan kedam tang ningkan thompli ke admission ang deng lo bote la TDC HS hot bang la TDC first year admission lo bote ningkan bang ta dharna do naing protest do naing se tame pining bang alang li mane isi mission initiative and pen alang li ke chengsi aprang la student organization tum pen hedi chingwai chingsai pen amase pining bang ke principal madam ta na mane mission amase pining bang ke samjin ben si successfully smoothly and successfully si admission ang deng ta chun pon lo la si science block apu thak ke son lante science block apu thak ta la pining nili tuma hut si la improve pon long lo la chemistry building bang ta setame aku kedotang la existing science building ta a condition ave pin lo la hai po setame positive si long hai sartom ben nili tum chingbai long lo amasi progress bom lo busi ko la si aku nili tum ning the thulo mane projin pen lahaya side anta chunpon bu busini litum ning chepa the pone nang difu government college ke lage primary institute lo pot sita teacher non at present teacher strength ko ano la pen student strength ano student strength la daga around 5000 doi hai la pen teachers putha pudam lo bote nili dono 15 ta department do la pen 16 ta department lo se tame
non just recently lang non ke contractual sita mi hadi pipon olo permanent ni kali lang sita contractual ke pipon olo Bangwan lo kadu be. mane total strength abang ke lage department wise tumbang si cici jila bang nili tum data ave hai la total strength of faculties bang ke Non department akimi ke bang der di kangjang lo dan di Government College akimi department ke bang Japan nang itu yin budiena tukang kata bori lo son kanang lo. Akimia department bagawe hai ke dotang sitame ke dam tang la penana ningkan ke khuli dunune for example like hala tourism department ta aprang bana ke dotang sitame penana ningkan ke lagi hap check lo sitame nona bang ko principal madam pen chingwai sia ko so department sitame ka pangpu pon fansi nili to mahin ben ke bori pen lo la chunda chun po busining thela tourism nili men ke tiriming ti nili dak DGCSUS Golf College long general secretary kla Litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.